Sou, do si mer erëm mat enger neier Trailer Reaction. Et huet elo, déi lescht ass e bëssen hier, kéint ee sou soen, mee ech sinn natierlech do ëmmer e bëssen dru gebonnen, wat dann sou als Trailere leeft. An jo, dowéinter hunn ech elo haut derbäi No Hard Feelings. Dat hunn ech elo komesch ausgeschwat, No Hard Feelings, sou. Mam Jennifer Lawrence. An et war jo an der leschter Zäit e bësse roueg ëm d'Jennifer Lawrence, virun allem well et och schwanger schwanger war. An dowéinter hu mer elo hei en neien Trailer wou hatt da matspillt. An ech hu just gesinn Official Red Band Trailer an hunn ech gesot, dat kéint jo vläit interessant ginn. An ech géing soen, mir verschwenden net ganz vill Zäit a ginn direkt eran, well ech hunn absolut Keng Ahnung wat an deem Film do leeft. Da kucke mer eis dat da mol un. The new house is right on the water. Come on dog, you know how we do. G&T with lime. We're not open until noon. It is noon. It's 11:57. Now what time is it? 11:56. Good lord. You need to fire her. I can't fire her. She has a disability. What? No, I don't. You don't? No. That's the reason why I hired you. I'm an Uber driver and I don't have a car. Come on up. His parents said if I, quote, date their son, they'd give me a Buick Regal. You won't even rent your house out, but now you're gonna rent out your vag? You have a Roadrunner tattoo covering your entire back. I don't think you should tell anybody what to do with their body. Nope. Huet Recht. I'm gonna teach you how to have fun. Am I allowed to be here? You can't be scared of everything your whole life. Fuck. Maddie Barker, your little disappearing act, that was the best thing that ever happened to me. Congratulations. Is her vagina dishwasher safe? She's a real person. What part of Russia did they ship her from? She's Russian? No. Uff, hatt gëtt awer alles, he? You need to learn how to party. Have you seen Percy? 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 Doesn't anyone fuck anymore? Also ech sinn, ech sinn nach grad iwwerrascht nach a wat fir eng Richtung dat elo geet. Ech hat elo mat Red Band Trailer hat ech elo vläit eppes bësse méi krasses erwaart, awer elo laut, also esou wéi dann Trailer elo scho mol ausgesäit, hunn ech scho mol Bock wéi wéi hatt do spillt, also fannt ech fannt ech cool. Uff. Oh my god, did you fuck him? I like your house a lot, it's cozy. Ooh, we should have some music. Dance party. Oh Mann. Oh, you're a Oh little Mann. heavy on my legs. You wanna switch? Yeah, this is good. Bizar. Ganz bizar. Ok. Ähm, jo, dat, dat ass ok. Also ech, ech, ech hat elo geduet, dat gëtt elo vläit e bësse méi eppes äh, Krasses, awer et ass, ähm, ech mengen, ech mengen, dat gëtt, dat gëtt e witzege Film. Dat kéint, dat kéint ee ginn. Jo, ech, ech weess och elo guer net, wat, wat soen. Also wéi gesot, mir, mir gefält immens gutt, well hatt, hatt, hatt war souwisou ëmmer e bëssen, bëssen um Overacten an ech mengen, dat, dat geet em hei ganz gutt. Also dat kéint hei ganz gutt funktionéieren. A well ech denke fir esou Komödien ass dat vläit, ass dat vläit genau passend. Vläit ass dat esou déi Spart, wou et nach besser eriwwer kënnt. Natierlech am sou eppes wéi Silver Linings war et ganz ganz krass, awer ech gesinn et do elo grad ganz gutt dran. Also den Trailer huet mer scho ganz vill Spaass gemaach. Ech hunn hei e ganz flott Standbild gesicht. Waart, looss eis dat eng Kéier kuerz änneren. Dat ass och e schéint Standbild, ginn ëmmer besser, sou ass besser. Maja, an dozou kënnt dann doudsécher och nach eng kleng Review. Kënnt der gespaant sinn. Ech si gespaant op de Film. An vläit komme jo lo mol deemnächst erëm e bësse méi grouss Trailer zu e bësse méi grousse Filmer, wou een e bësse méi drop agoe kann. Déi éischt Stëmmen zum neien Indiana Jones si schonn eraus. Do kann ech scho mol eppes fir ewech huelen. Ech war jo esou begeeschtert vum Trailer. Déi Leit, déi de Film gesinn hu waren net esou begeeschtert. Dat heescht, sidd do gespaant op déi Review. Ech hunn e bëssen Angscht. Mee bon, ech denken dat war et och scho mat dëser Episod vun vun dësen Trailer Reactions an dann gesi mer eis bei der nächster erëm. Tschüss!